bawb, croeso I fi, Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyd y mewn am sbrin yn byd o eidio newydd sbon. Bip, bip ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai bob dyd y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Dy'r antur geiriau. Tybed gawn ni air bach bach, neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3, ac I ffwrdd â ni. Dafad. Dafad. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r antur geiriau gyda ni yn awr. Hwrê! Wyt ti'n gallu dweud Dafad? Da iawn ti. Dafad! Dafad! Ti eisiau chwarae gêm? Drychan? Dafad? Dafad yn y mwd? Dafad bach yn y bath. Mae yn frwnt. Ti eisiau golchi fel? Splish, splash, splosh. O, Dafad glad. Gweidda gyda fi. Dafad. Da iawn ti. Hwrê! Beth yw'r gair, tybed, beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Dafad! Dafad! Dafad yw'r gair. Roedd gair gwych heddiw'n llawn hwyl a sbri. Tan y tro nesa, hwyl fawr I ti.